Ahí estábamos revisando más de cerca y estamos viendo que lo que es el extractor de aire, el electro, está apoyando sobre el múltiple de escape. Como lo pueden ver, se está quemando. Es muy raro que esté muy junto, muy cerca del electro. Posiblemente capaz que tenga un taco de caja roto, que el motor o taco del motor que haya hecho que se venga muy para el lado del electro. Así que eso también lo vamos a revisar. Lo que sí que para hacer eso hay que sacar la batería, hay que sacar el filtro de aire para poder acceder al taco de caja.